Pasobra tur ta konsentrá den Hesus. Wak, Hesus ta senter di tur e mensahe. Anto despues ku e angel kaba di bisa e mundu, Beibel ta bisa ku un di dos angel, skucha bon esaki, ta bisa algu sumamente importante. Bon wak e ta bisa. Galationan unu ocho. Promé ku e angel papia, Beibel ta bisa nos, Si un otro hende bisa bo un otro evangelio ku no ta e mensahe di tres angel, e ku e kiko? Ku e ser maldishoná. Wak, nan bisa bo un hende maldishoná, wak, un hende maldishoná ta kompletamente bou di poder di e enemigu. Su ta bisa bo kos kontrali pa bo bai pèrdí. Pero Dios den su amor i su miserikòrdia e ta daba un mensahe pa bo por salba. Anto wak kon ku ta bisa den Galatonan. Ma maske nos, òf un angel for di shelu, lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Beibel ta bisa nos, Si un otro hende bisa bo algu di loke mi ta bisa den e dianan aki, ku e sea maldishoná. Si un hende sali for djaki skucha bo, mi ruman, wak, anto e bai eifó. Anto un otro hende bis'é ku no ta bèrdat ku Hesus ta Dios, Hesus ta un profeta. No, no bai ta esei nan ku e sea maldishoná, pasobra Hesus ta Dios. Wak, si bo sali efo, un otro hende bisa bo, Wak, e lei di Dios, bo no tin mester ward'é mas, pasobra wak, nos ta boi grasia, wak, Beibel ta bisa nos ku e sea maldishoná. Wak, si un hende mester bisa bo, e ora bo bai efo, bo a tene ke sabat resistensia e di shete dia. Wak, bo a mira hende ku no ta djalumingu i hende bisa bo ku no ta bèrdat, esei a maldishoná. Mi ruman, mi ke bisa bo algu, si nos papia kontra Dios su palabra, nos tin problema. Hopi bia nos a trese palabra di Dios, ora e sali fecha aki bai, a ke kèns. Kidou! Koi kèns ta kontra Dios. Mi ta kere kos ei. Wak, miño Señor, yuda mi ta mi ta fout, pero no papia kontra Dios. Hopi bia nos no sa ku nos ta maldishoná. Ora Dios ta mustra nos su Palabra, su boluntat, nos ta sali pa e studio, nos ta trata di influensiá otro. Ami si ta kere na kos ei, ma nase asina, mi ta keda asina ei, mi ka tende nada. Kidou! Su Bijbel ta bisa nos, Esun ku bisa bo otro evangelio, ku esei menshoná. Pasobra wak, rumannan, esaki no ta mensahe di niun iglesia, ta e mensahe di Bijbel di Dios. Mi ta pa niun iglesia, mi ta pa pastor. Nos ta papia pa palabra di Dios na fabor di shelu. Gloria Señor. Danki na Hesus pa su palabra. Anto Bijbel ta bisa esun ku papia kontra esei a maldishoná. Mi ke bisa bo ruman, tin hopi hende ta kana maldishoná. Tin hopi hende ku no ta konforme Dios su boluntat, ku no ke kana den su kaminda, ku no ke hasi su boluntat, ta papia kontra Dios, instruí pa e enemigu, papia malu di Dios su palabra. Ma e kos ta hopi serio. Tin ora nos no sa. Tin ora nos nos ta pensa ku e kos e kos ta kuenti ami ta kiko abo wak e kos tin kuenti pastor wak ami tin kuenta ku niun pastor so ami ta wak Hesus i ami ta trese palabra di Hesus. Beibel no a bisa niun kaminda ku hende mester tin monopolio pa trese palabra di Dios. Beibel di bai i predika e mensahe. Na tur. I ora ku nos haña e don, ora ku nos tin e mensahe, nos mester tratent, nos mester pone lus, nos mester hasi orashon, pidi Dios yuda nos pa nos yama nos famia, yama nos bisiñanan, yama nos nos koleganan, pa asina nan por komprondé palabra di Dios. Pakiko? Pa amor. Mi ruman, mi ke bisa bo ku despues Wenster, no tin un bisiña ki banda, no por bisa bo nada, ora ku e skuridat di mundu subi, ora ku e kuater angelnan kita for, for di e kuater skinanan di mundu, i ku e mundu kuminsá parti, ku e enemigu bira doño di e mundu, ku e kuminsá parti tur kaminda, parti tur nashon, orkan ta subi djaya, mira ki temblor, i wak kosnan teribel ta na kaminda, i ora ku nos no tende, nun hende por kulpa Wenster. So el a hasi su bèst. Awe mi ke bisa bo, bo mira kon ami ku Winston i dos hóben, ora ke dak ke a bula bai, mi tabata drumí na kas, wak mi ta preokupá mi por tra, pasobra mi ta pensa riba e hendenan ku ta bin, wak mi ta den konsentrashon ku Dios. El a yama mi bisa mi dak a bula bai, mi a kore bin e dak ta bati bla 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 bla. Nos a bin huntu ku ruman Yvette. Un ruman hopi ferviente nos a kuminsá buta e dak blou ei. Anto esun ku a kibra nos di nos a tap'é pa nos a haña un tiki un tiki mas trankilidat di e bientu. Sa asina mihó e? Sa un tiki un tiki stof aba. Menos friu. Solamente hende aki banda, hende ta boso aki banda, no? Mi rumannan. Mi ke bisa bo ku e kosnan ta bai sosodé. Pronto e mundu aki ta ups and down. No tin un gobièrnu ku por wanta loke ta bai pasa. No tin un ser humano por deskribí Skibi kiko ta e kosnan ku ta pasa ku e mundu. Pero dor ku nos studia den profundidat di e Beibel, no pasobra nos ta bon, pasobra nos ke sa mas di Dios, e ta bisa nos ku no tin un pena humano por deskribí ku ora e kuater angelnan para na e kuater skinanan wòrdu golos, bo por deskribí e kosnan ku ta pasa den e mundu aki. Anto wak, segun ku nos ta yama, e grasia di Dios ta kita, anto e hende, e ser humano ta bira mas duru. Wak, mi ke bisa bo ku hende a bira duru pa skucha Dios. Wak, hende ke hasi su mes boluntat. Wak, hende ke sigui den su mes kaminda. Wak, bo tin ku komprondé ku Dios tin amor pa bo. Wak, p'esei Dios ta yama bo. P'esei el a manda e mensahe di e tres angel, pasobra Dios tin interes den bo alma. Dios ke salba hende. Dios ke mira hende bai pèrdí. Pero e mes un hende ke sigui su mes kaminda. E mes un hende ke sigui den su mes stapnan. Ora Dios ta yama, e ta bisa, No, mi ta hasi mi mes kos. Pero awenochi e mensahe di tres angel ta un mensahe bendishoná, ta un mensahe a bin fe shelu. Anto wak e ta bisa nos, esun ku prediká un otro mensahe, un otro mensahe, un otro un spièrtamentu, ku e ser maldishoná. Awenochi Señor laga kada un komprondé Pa no hende no wòrdu maldishoná. Wak un hende maldishoná, wak un angel maldishoná ta un angel diabel. Anto un hende maldishoná ta un hende diabel. Wak por ta e ta nèchi, wak por ta tin bon tipo, pero den su mente e ta wòrdu dirigí pa e e skuridat di es mundu aki. Wak e ta bisa bo no bai, wak no tende nan, wak e koe ta koe kèns, wak nan a mester a kambia, wak ma nasi mi ta keda asina, ai mi ta bai toka, mundu ta kaba nada. Wak ora el muri, mundu a kaba. Wak tur ku lo tende. I awor Dios ta bisa nos, Pronto E ta yama nos, pasobra pronto e mundu ta ups and downs. Awe nochi mi ke puntra bo, bo ta mira ku e mundu ta ups and down? Wak tur señal nos mes ta mira, wak nos por gaña. Tur dia atraco, akinan mes, tur dia tin atraco. Un hòmber ta liber na su kas, e ta gosa ku su famia, telefòn ta rin, Hallo, ah, bo entra overtime? Mi ta bin. Ey dushi, mi entra overtime. E hòmber ta bai, nan ta tira e mata. Lo bo ta mira den kua tempu nos ta biba? Ki siguridat nos tin den e mundu aki? Ki siguridat nos tin na Kòrsou? Ruman, kòrda, pensa e kosnan ei. Pasobra no tin seguridat mas. Tur kaminda kriminalidat ta drenta. Esei ta mustra nos ku nos ta para na fin di e historia di es mundu aki. Kiko mas? Despues e di dos angel ta mira un manifestashon grandi, e kaida di Babilonia. Ora ku e promé angel kaba di duna e mensahe di amor, e mensahe di salbashon, e ta pasa rònt mundu, den tur nashon. Ora ku a bisa nos kiko ta boluntat di Dios, e di dos angel ta bin su tras, e di dos angel ta bisa. I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai. Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Beibel ta bisa nos ku e di dos angel a mira un kaida di Babilonia. Beibel ta bisa nos ku e di dos angel a mira un kaida di Babilonia. Awor skucha bon, Nes momentonan aki Dios ta manda un angel i e angel ta presente. I mi ke bo skucha bon, e angel ta presente. I un bes ku mi sa kila bin hasi, un bes ku mi ke bo komprende kiko e angel bin hasi, pasobra ta importante pa bo sa ku e angel aki ta ki bou presente. I e angel di, El a kai, el a kai. E Babilonia a kai. Kiko mas, Elder? E di dos angel a mira e kaida di Babilonia i kon e ta hunta tur nashon ku e biña di rabia di su fornikashon. Beibel ta bisa, E di dos angel a mira un kaida di Babilonia, i despues ku el a mira e kaida di Babilonia, el a mira kon e ta hunta Tur nashon ku e biña di e rabia di su fornikashon. Kiko mas? Kiko ta nifiká Babilonia i for di unda e palabra ei a bini? I kon Babilonia ta hunta tur nashon ku biña di rabia di su fornikashon? Ban wak kon e ta. Sigui. Babilonia a bini for di e palabra Babel. Beibel ta pasado, presente i futuro. Sigur, kiko mas? Den pasado, historia bíbliko ta konta nos ku despues di diluvio di awa, Dios a traha un aliansa ku hende ku nunka mas Dios lo laga un diluvio di awa pasa riba nos mundu. Beibel ta konta nos ku na prinsipio Dios a destruí e mundu pa medio di un deluvio di awa. Pero ora ku e ser humano ku a keda den e arka a sali for di e arka, Dios a traha un aliansa ku nan. Dios di ku nan, Nunka mas mi ta bai destruí e mundu pa medio di awa. Kiko mas? Génesis nuebe, diesdos te ku diesshete. Esaki ta e señal ku Dios ta traha ku nan. Wak, ora Dios bisa un kos, e ta daba un señal. Ki señal e ta ta? I Dios a bisa, Esaki ta e señal di e aliansa ku mi ta sera entre ami i boso i tur ser bibu ku ta huntu ku boso, pa tur generashon ku ta sigui. Mi ta pone mi regenboog den e nubianan, i esaki lo ta e señal di un aliansa entre ami i tera. I lo sosodé ku ora mi laga un nubia pasa over di tera, e regenboog lo por wòrdu mirá den e nubia. Beibel ta bisa nos ku Dios a traha un aliansa ku e hendenan despues diluvio. Pero apesar ku Dios a traha un aliansa ku enan despues di deluvio, Beibel ta bisa nos ku e aliansa te ainda nos ta mir'é. Pasobra ora awa ta bai kai, nos ta mira un regenboog. Anto e regenboog ta e aliansa ku Dios a hasi ku e ser humano despues deluvio. Te meme Dios ke dushi. Nos nan ta bini, nan ta bai tiki trempan, so nan ta hende nan ku ta gasta remedi. Anto esei ta e aliansa ku Dios a hasi ku nan. Wak e regenboog, wak ora bo mira e regenboog ta e aliansa ku Dios a hasi fo'i prinsipio ku e antediluvianonan. Esei ke mende ku nunka mas e mundu No ta de kaba pa medio di awa. Esei ke mendi por tin un inundashon, pero no ku mundu ta de kaba pa medio di awa. Pasobra esei ta loke Dios bisa, esei Dios ta kumpli. Wak, Dios no ta hende. Ora Dios bisa A, ta A. Ora Dios bisa B, ta B. Pasobra Dios ta keda Dios. Kiko mas? I lo mi kòrda riba mi aliansa ku tin entre ami i boso i tur ser bibu di tur karni, i nunka mas. Nunka mas, Dios ta bisa. E awa lo no bira un deluvio pa destruí tur karni. Ora ku e regenboog ta den e nubia, lo mi mira esaki pa rekordá e aliansa eterno entre. Aliansa eterno. Wak Beibel no, wak aliansa eterno. Wak pa semper ainda. Ora ku awa ta bai kai, ora bo sinti holó di tera, bo bira wak pariba, bo ta mira un regenboog. Esei ta e aliansa ku awa nunka mas ta bai destruí mundu. Ruman esei ta Dios. I den Dios nos ku konfia. Pasobra Dios su sí ta sí i Dios su no ta no. Kiko mas? E lansa eterno entre Dios i tur ser bibu di tur karni ku tin riba tera. I Dios a bisa Noe, Esaki ta e señal di e aliansa ku mi a stablesé entre ami i tur karni ku tin riba tera. Danki Dios. Kiko mas? Dikon Dios a destruí e mundu pa medio di e Wak, awanan ta di sumamente diluvio? importante pa bo sa tambe dikon Dios a destruí e mundu. Wak, pa awe bo no bisa Dios ta inhustu. Wak, bo no bisa Dios ta straño. Ai, Dios no ta di amor. Pero wak, Dios a destruí e mundu pa falta di nos. Ami ku bo, nos no gusta tende Dios, nos ke hasi nos mes boluntat. Wak. I e ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera. Dios a mira ku maldat di hende tabata grandi. Wak, tin hende ta pensa ku maldat ta men di, No, mi ta tira trako, mi ta horta, mi ta fornika. Wak, E maldat ta ku hende no gusta kos di Dios. Hende no gusta sigui den Hesus su kaminda. Wak, maldat ta kaminda di ladron, maldat ta kaminda di fornikadó, maldat ta kaminda di hende ku no ke sigui Hesus. Di hende no ke sigui Hesus. Ai ke kens ku nan ta. Anto Dios ta konsidera komo maldat. So Dios ke pa nos sigui E komo nos Dios. Kiko mas, Elder? I ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Den kabes di e hende Dios ta wak. Wak, e por ta sintá ki nan bisa amen, pero e ta bisa den su mes, Mari bo kabe koki mi bai pa ka. Wak, Dios ta wak tur kos. Wak, bo por gaña ami, ami por gaña abo, pero nos no por gaña Dios. E ta wak tur kos i tende, Ami ta Dios. Mi ta kuba pa ami.